Texas Longhorn adalah salah satu ras sapi paling ikonik di dunia. Ciri utamanya adalah tanduk yang sangat panjang, melebar ke samping, dan bisa mencapai lebih dari 2 meter dari ujung ke ujung. Sapi ini berasal dari Texas, Amerika Serikat, dan menjadi simbol budaya peternakan serta kehidupan para koboi. Selain tampil unik, Texas Longhorn juga terkenal tangguh. Mereka mampu bertahan di cuaca panas, minim air, dan memiliki daya tahan tinggi terhadap penyakit. Karena itulah, sapi ini tidak hanya menarik secara visual, tetapi juga penting dalam sejarah peternakan Amerika.